Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis djaweps i Dios bendishoná bo awe grandemente. Awe nos ta na 30 di aprel 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Ta Abo Ta E Hòmber. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata Santu Dios di amor, nos ta gradisí bo Señor pa e oportunidat aki un bes mas pa nos por bin huntu i studia bo santu palabra. Papia ku nos awe meinta i ku bo palabra por duna nos forsa, kurashi i ánimo den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Samuel kapítulo 12, versíkulonan 5 te ku 7. E ora ei, David su rabia a kima mashá kontra e hòmber, i el a bisa Natan, Manera señor ta biba, siguramente e hòmber ku a hasi esaki ta meresé morto, i e mester hasi restitushon kuater bia mas tantu pa e lamchi, pasobra el a hasi e kos aki i e no tabata tin kompashon. E ora ei Natan a bisa David, Ta abo ta e hòmber. Asina e señor Dios di Israel ta bisa, Ta ami a ungí bo komo rei riba Israel, i ta ami a libra bo for di man di Saul. Salmo 19 ta un di e porshonnan di Skritura ku mi a siña di memoria den klup di Padvinder ora ku mi tabata tin 12 aña. Awe, mas ku 60 aña despues, e bèrdat ta ku ainda mi ta kapas na resitá e sublime pasashi aki di Salmo 19, E shelunan ta konta di e gloria di Dios, i e firmamentu ta proklamá e obra di su mannan. Sinembargo, tabata tin un frase den Salmo 19 ku mi no a komprondé te dia ku mi a bira pastor. Ken por diserní su mes erornan? Limpia mi di mi pikánan skondí. E pregunta ta, Nos ta hasi foutnan ku nos no sa di dje? Nos por ta responsabel pa pikánan skondí ku ta wòrdu produsí sin ta kompletamente konsiente di nan? Kiko e salmista ta papiando di dje? Nos no ta sigur di e fecha eksakto ku algun salmo a wòrdu skirbí. Pero Salmo 19 por ta masha bon skirbí despues di e bishita ku profeta Natan a hasi serka e rei pa denunsi'é pa e piká serio ku el a kometé den kaso di Uria e hitita, kende su esposa, Betseba, David a tuma i despues duna mandato pa e sòldá muri den kampo di bataya. E profeta sabí a konta e rei un parábola, un hòmber riku ku tabata tin hopi karné pa ofresé un kuminda pa un biahero ku a bin di bishita. A kue e hòmber pober su úniko karné ku e tabata kuida p'e ku amor. Ora e rei a tende di su tal inhustisia i atrosidat, el a reakshoná ku gran furia i a kondená e ofensor komo hende digno di wòrdu matá. A keda un ratu di silensio i e profeta, mustrando ku su dede na e monarka, a akus'é, Abo ta e hòmber ei. No ta semper nos ta realisá loke nos ta hasiendo. Piká ta generá un tipo di ceguera di e konsenshi. Pikánan skondí ta sali for di tendensianan interno deskontrolá. Nan ta pikánan di hábito, pikánan ku nos ta hustifiká ora ku nan ta di nos, pasobra nos tin un velo riba nos wowo ku ta prevení nos di rekonosé nan. Pero ta pikánan ku nos ta husga ku ekstremo duresa ora ku nan ta fout di un otro hende. David a komprondé e profeta i a arepentí amargamente di e piká. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pidi Dios pa yuda bo pa bo ta konsiente di bo pikánan skondí i arepentí di nan. Lo bo haña pordon den Hesus. Laga nos resa. Tata Santu, awe nos ke roga bo pa pordon. Pordoná nos e pikánan skondí den nos kurason ku abo so sa unda nos a faya, Señor. Duna nos un spiritu kibrá di arepentimentu sinsero, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Amiga, amigu, mi kier a deseá bo un dushi dia. Konfesá bo piká entre abo ku Dios. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.